Fogata Pastoral Juvenil, créditos, Mundo Actualízate. Recuerda darle me gusta a la página y suscribirte en YouTube. El evento arrancó con las respectivas oraciones, luego continuó la actividad. Se eligió a la Miss Pastoral, acudido por María José, y Rey Feo, acudido por Rubén. Decirles gracias. Ya, esas son mis palabras desde ya hace tiempo. Gracias a todos por seguir en el grupo, por creer que lo que hacemos acá no es juego, no es solo venir a reírnos, venir a divertirnos y pasarla bien un rato, sino hacer algo bueno más que nada por nosotros. Como dice el dicho, dice el refrán, primero quiérete a ti mismo antes de querer a los demás. Y yo creo que cada uno de los que estamos en la pastoral juvenil lo hacemos. Y gracias a todos. Gracias. Vamos a presentar el sketch cómico titulado Un funeral de despidos. ¿Qué andas haciendo, macho? 2, 3, todos solo una vuelta en mal parque. Bueno, ya hemos llegado. ¿Y a dónde usted me ha traído? A donde usted va a empezar a ser un hombre. Le advierto que yo soy un hombre casado y no pienso poner un pie fuera de mi matrimonio. Ay, no te hagas burro, Martínez, que esta no es mi casa. Yo pensé que para nuestra primera cita, no sé, me iba a llevar a un lugar con más glamour, más romántico. Pero bueno, que todo sea como No pienso seducirle, Martínez. No. Hoy en la que las mujeres siguen por el erotismo del poder. Como ahora soy un extraordinario y famoso empresario. Yo no me dejo llevar por esas tonterías. Cuando yo seduzco a un hombre será porque yo quiera. Sí, porque para qué él quiera. Pero oiga. No, lo que quise decir en realidad es que el amor es importante. Efectivamente, por eso aún no me he casado, porque quiero llegar intacta al matrimonio. Se está casando, ¿verdad? Esa Nayeli, Por cierto, aquí, ¿qué mismo venimos a hacer aquí? 4 paredes. Usted está aquí para tomar su primera decisión como alto ejecutivo. Ya sé, cerrar algún negocio internacional. No, es más algo a nivel interno. Ya sé, me va a hacer conocer a algún proveedor para desbaratar los costos fijos de la empresa. No, es más del día a día. Una transacción ordinaria. No, usted va a despedir a su primer empleado. Pero si solo tengo uno, pues. No, ya no. ¿Pero por qué no? Porque sus números son espantosos. Y entra de que me arrepienta de haberla unido. Dale. ¡Martínez! Señor Martínez, señora Gavea, ¿qué hacen ustedes aquí? Nuestro nuevo director adjunto quiere decirle algo. Más ahora que tengo que un momento para decirle algo. Martínez, tengo una buena noticia que dar. Más todavía, hoy día sigue el peor día de mi vida. Con todo lo que tengo que decirle, yo creo que el resto será una minucia, hermano. Una minucia le parece que mi madre puede morir. ¿Qué? ¡Está muerto! ¡Y me
Ay, se olvidó de decir, cada quien trabaja, cada quien lucha por lo que quiere, se olvidó de decir. ¡Salud! ¡Pero tu padre está muerto! ¿Pero qué hace? ¡Que casi nos pilla! Pero si es que no me canso de decir lo que esto no va a funcionar. No se puede ver otra cosa. Pero ¿cómo que Se lo veo acá, parece el piso. La nave que parece el piso. No, la roca. Emile, yo lo siento mucho. yo también lo siento y lo acompaño en mi casa? Hijo, no tiene esa manía de tu mamá de tener tu vaca. No la soporto. Eres muy consciente que solo piensas en echarte la soga al cuello. Emile, yo lo siento mucho. Otra vez, qué error. Qué error. Me valieron gay, boludo. Me valieron gay. ¿Cómo que no? Pero si eso es algo normal, todos tenemos que morir una vez. Sí, pero dale una noticia hoy. La muerte. La muerte de su padre, yo le pido. ¿Usted cree? Sí. Bueno, no nos vamos a despedir. Bien, gracias por entender eso. Vamos a despedir a otro. Sí, gracias. Pero, ¿a quién? A usted. ¿A mí? Sí, porque es incapaz de realizar una simple tarea. Todo por necesitar. ¿Qué tengo que hacer? Solo va y grite. Usted está despedido y ya está. Con contundencia. ¿Sí? Con contundencia, vamos. Martínez, tengo algo que decir. Sí, dígame. La verdad que usted está... ¡Muy triste! ¡Muy triste! Tengo más compasión por ese pobre hombre. Por favor, ya no tenga las noticias. ¿Y si la noticia que tenía que dar le puede esperar hasta el lunes? No, hasta el lunes estoy muy triste todavía. No, todavía estoy muy triste. ¿Por qué viene? Muy triste todavía. Oye, ¿qué pasa para el próximo año? No, estoy muy triste. Que estará a los 65 años cuando se muera. ¡No! Oiga, no, no. Más respeto con mi padre que está muerto ahí. No ve que si un favorito está llorando por eso. Yo desde siempre. Yo creo que su padre nos quería los dos por igual. ¿Qué calles? ¿Qué va? No les quiere nada si los carré yo, mejor que nadie. Pero antes no éramos sus hijos. Y yo su mujer, por eso lo sé. Vas a hablar de por lo menos si hablas de Pacho, sí, hablar de Pacho. ¡Martínez! ¿Pero qué estás haciendo? ¿En qué estás pensando? ¿Estás muy en mi futuro? En tu futuro seguro que no. Pero, ¿cómo que no está en mi futuro, Dios mío? ¿Para qué estás haciendo, padre? ¿Por qué te quitas el campo? Porque era algo que me pica. ¡Pero que está muerto! ¡Tienes que quitarte! Bueno, tal vez si me lo dejo puesto. ¡Pero no! ¿Qué estás haciendo? Mire, o nos atiende ya o se acordarán de este día. ¡Él ha puesto un muerto! Sí, es que tenía mucho frío. ¿Pero qué espera si está muerto? Esto parece una casa de locos. Vámonos, Martín. ¡Espere! ¡Hay que despedirlo! No, ya te lo vamos a despedir. Este va a quedar muchos años medio preso. ¡Ay, me alegra mucho! Yo no me alegraría tanto. Voy a hacer que se le haga canuta. ¿Ya viste, madre? ¿Viste cómo te lo estaba? Papi, mira este que es tu favorito. ¡Bravo! ¡Muchas gracias! Fogata, Pastoral Juvenil, créditos, Mundo Actualízate. Recuerda darle me gusta a la página y suscribirte en YouTube. El evento arrancó con las respectivas oraciones, luego continuó la actividad. Se eligió a la Miss Pastoral, acudido por María José, y Rey Feo, acudido por Rubén.
por parte del queridísimo Pinacuarte, Rubén. Bueno, decirles gracias. Ya, esas son mis palabras desde ya hace tiempo. Gracias a todos por seguir en el grupo, por creer que lo que hacemos acá no es juego, no es solo venir a reírnos, venir a divertirnos y pasarla bien un rato, sino hacer algo bueno más que nada por nosotros. Como dice el dicho, dice el refrán, primero quiérete a ti mismo antes de querer a los demás. Y yo creo que cada uno de los que estamos en la pastoral juvenil lo hacemos. Y gracias a todos. Vamos a presentar el sketch. Disculpe. El sketch cómico. Disculpe. Titulado Un funeral de despidos. Fogata Pastoral Juvenil Créditos Mundo Actualízate. Recuerda darle me gusta a la página y suscribirte en YouTube. El evento arrancó con las respectivas oraciones, luego continuó la actividad. Se eligió a la Miss Pastoral, acudido por María José, y Rey Feo, acudido por Rubén. Por parte del queridísimo Pinacuarte, Rubén. Bueno, decirles gracias. Ya, esas son mis palabras desde ya hace tiempo. Gracias a todos por seguir en el grupo, por creer que lo que hacemos acá no es juego, no es solo venir a reírnos, venir a divertirnos y pasarla bien un rato, sino hacer algo bueno más que nada por nosotros. Como dice el dicho, dice el refrán, primero quiérete a ti mismo antes de querer a los demás. Y yo creo que cada uno de los que estamos en la pastoral juvenil lo hacemos. Y gracias a todos. Vamos a presentar el sketch. Disculpe. El sketch cómico. Disculpe. Titulado Un funeral de despidos. ¿Qué andas haciendo con eso? 2, 3. Todos Solo juntos. una vuelta mal el parque. Bueno, ya hemos llegado. ¿Y a dónde que usted me ha traído? A donde usted va a empezar a ser un hombre. Le advierto que yo soy un hombre casado y no pienso poner un pie fuera de mi matrimonio. Ay, no te hagas burro, Martínez, que esta no es mi casa. Yo pensé que para nuestra primera cita, no sé, me iba a llevar a un lugar con más glamour, más romántico. Pero bueno, que todo sea como No pienso seducirle, Martínez. No. No. Hoy en la lista de las mujeres sigue por el erotismo del poder. Como ahora soy un extraordinario y famoso empresario. Yo no me dejo llevar por esas tonterías. Cuando yo seduzco a un hombre será porque yo quiera. Sí, porque para qué él quiera. Pero oiga. No, lo que quise decir en realidad es que el amor es importante. Efectivamente, por eso aún no me he casado. Porque quiero llegar intacta al matrimonio. Se está casando, ¿verdad? Esa Nayeli, Por cierto, aquí, ¿qué mismo venimos a hacer aquí? 4 paredes. Usted está aquí para tomar su primera decisión como alto ejecutivo. Ya sé, cerrar algún negocio internacional. Esa pizarra. Vamos a pizarra. Voy a ver si puede. Bueno, mi doctor, tenemos un paciente. ¿Qué pasa? Joven, puede pasar. Largo a la derecha.
Sí. Pero salió atrás, tío. Eso es lo que hacemos. Bueno, tocaron la puerta. Buenas noches, señorita. Señorita, vengo a ver al señor. ¿Cómo que señor? ¿Qué? Doctor, cúralo todo. Doctor, lo que sea, pero quiero que me cogiera. Bueno, voy a ver si la puede atender. Bueno, mi doctor, tenemos otro paciente. Sí, dice que pasa. Buenas noches, señor. Curado todo. Necesito que me cure la primera vino. Pero si usted es doctor, tiene que curarme. Ya ahí. No, yo tengo que ir a la foto. Dile a mi lado, ahí está mi lado. Dile a este flaco, dile a este flaco. Tienes suerte, amiga. A mí ya me viene el mes. Josefina, toma el micrófono, mira. Ay, papi, ya, por favor, ya. ¿Qué es lo que venimos a hacer? Sí, ya me dio que te mariconada, vamos, ya me dio que te mariconada. Siéntate, me está asustando. Pero ven aquí, mira, hay una puerta aquí, pero ven aquí, no sé. ¿Qué? Yo no sé nada. Gracias. Me siento muy contento. ¿Qué te pasa? Mira. Recién te has dado cuenta. O sea, siempre te pasa por todo y yo, ¿Cómo? ay, no, Valentina, o sea, ¿qué estás trabajando? ¡Señor! Que sea, que no me haga, dale que me cure, o sea, así que muévete, ahorita. Nayeli. Es una mierda, burócrata. Siempre yo primero, o sea, no puede ser eso.
Anthony, ¿dónde está? Tu hermano, ¿dónde está? Te lo juro que estoy muy contento hoy. La sigo con Rosa, pero ahora por dentro ya soy un macho. Me siento muy bien. Mamita, así como camina, ya sabes. DJ, ¿sabes que somos hombres? No me sabes. Puta madre, primero, que no me lo va, no vea, no sé qué se salió ese mal de campo. Dime, ahí está tu cámara. Coja para tu boleca. Pero bueno, este fin de semana. Después viene una drogadita, hacia todo. Más o menos como mi amigo Chicote. Me deja ahí. Y después, bien, loco que no puedo. No le salió. Yo no me informaba de una nova. Muy bien, ustedes lo han hecho solo, pueden trabajar de esta manera. Lo que les gusta, ustedes lo hacen solo. Nadie tiene que andar atrás de ustedes. Solo lo que no me gusta es que estén empujando todavía. Entonces, chicos, de verdad muchas gracias por todo aquello. Y pues, digamos la oración que Jesús nos enseñó, no olvidando que somos de iglesia, ¿sí? Y que el centro de nuestras vidas, tanto para niños, jóvenes, adultos, ancianos, es Jesús. El centro de nuestra vida es Jesús. Nunca nos olvidemos de ese aprendizaje. Nos cogemos de la manito, sintiendo el calor de cada uno de ustedes. Invitamos a Giovanni. Con cariño. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas. También nosotros perdonamos. No nos dejes caer en tentación, líbranos del mal, trae liberación. También recordarle a los jóvenes que ya entramos en tiempo de Cuaresma. En el día miércoles de ceniza, no solamente se celebró el Día de la Amistad y el Día del Amor, sino también la Iglesia, ¿sí? Se entra un tiempo litúrgico diferente, y es el tiempo de Cuaresma. Todos los viernes, cordialmente es invitado a los jóvenes a participar aquí en la parroquia del Vía Crucis. A los coordinadores que observen los avisos que están afuera, qué día les toca a los jóvenes participar. Pero no por eso solamente venir ese día. Todos los viernes, 7 en punto de la noche. Lo espiritual es lo más importante. Entonces yo le hago esa invitación a todos ustedes. Y luego, pues ya el próximo viernes, después del Vía Crucis, nos vamos a reunir porque tenemos que hacer una planificación justamente para la Semana Santa. Entonces, recordando todo esto, con cariño, le vamos también a decir a nuestra mamita, la Virgen María, que nos acompañe en nuestro diario caminar. Y le vamos a decir: Dios te salve María,